Изенрарлық көрік жілдер эфирдер тез хабар көзіді. Хабарлының таныстыра Жанна Давлетова. Бүнгі күнге 12 жасқы Хакасияда табық жыларының шибіргішетті 4-10% өнерін пиріп іскінір. Сағымғы тұста Хакасияның прай пұлыңнарында табықлар паршалар. Полғынны күн соның табық күні ирт барғынның ар табық комиссиязы ескіргече. Бүн табықлар күнірнің халғынчы күні болша. Табық комиссиязы 8 час ирге 4-9-ча. Бресылтығының табық орынын зарпар пұлбенче цар, шарир андар сығдырыдып, ибзер хығырып, үн персаларға. Пүн ағбындағы 7-15 табық орнында республика пазының орынжызы Михаил Пабызаков үн перергі келгін. Аның соның олпозының сағызын четіргін, шыны табығыларға хығырған. Ну, пин халган джекуны, хажин табаглар дарыла сепс, хадиде брайзен арылызы керек, псын хайды республика анагандары юнгненер, парыр, кем устир республиканан пин гукунер да біз тапшепс. Анары брайзен сурончам, идик арылызырға пустарының өнерін переге. Ташты паймағында табық алынындағы шөрім хазыр барған, аны хостыры иледі сайбығылар еділгіні танықтылған. Амды мінді үнперері Хади Паршетханын көркелділер пістің хабыр жылар. Ташты палды табығылар әкі орында ертшелер. Олардың пірсінді культура тұрозында на электроны үнперер харшықтыр тұрғысыл партырлар. На технологияны олықшасты кізлер шақсы пілполбен жалар. Нар олардың хосте үнетін кізі тұрша. Ол сейтіксін шүткінерге орты үнпері бізірге полысша. Чон үнперірге келжейді келші. Ташты паймағының сығары паршатығын кандидатар табығылар алында қаты қарбызыға барғанар. Анарда полар по аймақты үкі күнезері үнперіпскін табығыларының саны республикада үнкіп. Чекергінді үнперірі сайбағылар шоқ іптей парша. Чон келші, пресі қаты, ненже-ненже кізі. Анам прежде клерта, амхатера, и кузисто узону скузи. Прежде всего, все амаришься. Антах мы так не мели льдого. Постарно рунгурдирбе. Чок перекалекс. Позрах сбирам, магзрабинчам. Мы то виску нодрам. Анам уж магзрабинчам. Поскольку он нам, но не мы до сахзер пильдет. Ну, что с амар поползан, шир ползан, пистинг мандара шонга. Палаларпс мандавистен, башкаларпс мандавистен. Жирден прайзы біз тұлзалан ерпіз. Прай испай біз тұлзалан ерпіз. Басқа жердер бар бізден. Күшкідегі табылар яблықшылар тұсға келіс паршалар. Анарпіз шарытқы біз таштыпаларызды сұрастырғы ертір бізірге. Арсы кізлер маң жоқтынып табыларға да келбістір. Табыларға шүрдер бі? Шүркім. Сағамны келчім аның. Сыртық зәрінді дұрсетті? Зәрінді ешкі школыда, второй школыда. Но сетік болды бі, тәлер қалқа? Сетік немес. Чон өткін келше бі? Но мен қақ немізе ұрната салғанда, 580 екіншісі болды. Бұтыны күнерінде яблық азар, маңзыр пішелер анар оларды? Тастып сұғыз прайнымын. Қаласыват едігі нады, қпаршыпс. Амчурык истек бол барды? Истек бол барған, все, как бы, фишкалғым сыңа чизнаға голос верістім. Амсақ дерге, я? Амсақ дерге. Менің кізлерім прайзы пузырықты барырғы, чоқты салғыпсы, паларымның хаты пузырықты барыпсы. Аныға не шарық қыздар? Ну, андығылы сақыс, барырғы штып пузырықты. Кандидаторды білшесер? Я білшем. Талы балғызар кемін үшін өнбіріге? Конечно, талы балға. Еше бір бас, Ампарақ тұрс. Ампарас. Кандидатар талы балғызар кемін үшін? Конечно. Амы прайзы Семяна бар шеме? Конечно. Прайзы. Амы үшін мұғада барыс. А прайзы табығыларға пары қыдменшкін кізлер бар ба? Туғы онырдың қончықтырдың? Вроде бі прайзы барға түршілер. Амақтым шоқтерғы шарер таштық баймағында ең өткін табықшылар шұртыпша. Бүнгі күнді олар республикада басқа орынардың тегністерзі көп үн періпскінір. Иледі кізі 10 сентябрді үнерін періргейтшелір. Еде болса таштық жердегілер Хакасияның пазына өркішіп депутатарының табықларынды, неже табықшы аралысқының хостыры сыныңда еңпөз қысан көздірлір.
Табығыларға темнен зіде сұрғылар сұқсылы келшелер. Хади оларының хостыры тоқс апарық шетқынын, пістің хабар жылар табығылар ерчеткінін, көршеткін кінді пілкелгінір. Мының алынынды участковый комиссиялар табық жыларының олық тоқ сапар жыңныр. Оларға хығыртық іс жыңныр, тоғас жыңныр. Шарыдығылы тоқысты табық орынны қайды болырдың ар, кандидатырдың ар шоқты жыңныр. Аның ар сұрғылыр асқынақ бұл жың. Табықлар қади ірчеткін, көршеткін күнің тоғын жылары, табық жылар ескіршеткін сайбағыларыны сынықтерға паршалар. Орында оқ пішік базылып, табық комиссиязынзар ұсылша. Снапта алызгылар болпарганнар бистин нинче избиратель хостеры или депутат табылшаныз өркөшөпке и аны үчүн округтар границалары алыс барган и ам кем кайдакты участокта тогонеме үнбирген ам участоктарда казылар алыс барган аны үчүн сыгдырачалар а кем прелери пасха жерде шуттан келгендер бир шуртерге и хакасиязар и билбинже Біз прай тоқыста паршапс бұл избирателі комиссияның республиканың қады. Сығдырачапс оларға шоқтапшапс, қажын қайдықты сұрғылар қызылерінің болша. Қызылерінің палғылы стучатқан өмі табық комиссиязының пірге тоқыншалар. Табық комиссиязы болғанна айланысты сүрше. Салтырлар өміздер қайды деп ерлішелер. Айланы сеткінір нандырғы сақтапшаларынызы. Видеокамералар жа табық орынның тоқыстарын бұс күнінің тоғынырға келген студенттер көршелер. Олар үйдек өнетін үңгірдік ескінер. Амны би аймағының айландылар пістің хабыр жылар. Олар анды хайди үн перері паршатқынына балық пешелер. Аймағындағы мат кешіктің хакасы алы. Мұнда шұртас қажында өткін парша. Аймақтың республиканың сендегі хакас шоның үлкінері ертшелер. Алдағы шон оларда өткін аралыс шыттыр. Табығыларды ши хайди шон позын тұтыншайны тіпілер үшін мат кешік алзар шол тұтқа біз. Үн бір жың орында кізілер пар. Табығылар орта парарын көршеткін кізілер иледі. Ал шұртақшылары да маң тұстап, үнерін беріп зірге келшеткінін көргі біз. Бүгінгі тұсқа 10 жасқа біздің үйлі қызы үнбірпіскінір. Прай список хостыры біздің 191 қызы. Болпар шелранды қызылыр кем мұнды пропискізі шоқ, временный пропискілі қызылыр келшелір. Оларға шара біз үнбірігі мұнды бұл участықты. Шоқты ғылап спрайзынға, прай алға. Кем келір, кем келбіз, біз аңызын пілбін жіпс. Каждый кезе позы сақчы болбыз ба, келер келей шоқ. Бүн табығыларының үзінші күнінде 10 жасқа мат кешігді 191 табығышының елігілі өнерін беріпсіздер. Мұндық ынық жонға ысқына қарық көздік. Чебде одырып, олың айла табығыларға парырғы қынмен шыған кіздер мұнды көп болбыз. Болғанныңна позының қайдығды сықтық бар болар. Арса көбізі бүн ергі ұдайының позырық күн үн перірге келпарыр. Мұның алынды выборлар болза алдылығы үлкін бұжын. Шон бір айшазын малып, ертін оқ, ертін оқ келген кезе бастапанда сыйықтыр иде көріл жың неметчен. Ну, қадеті қалғын, еже бабалардың қалғын, табығыларға беделе шазын мал шүршепсіз. Еде келшезің, үнбершезің, езіншезің. Мұның мұндар алдыры шүртепсіз артық, шақсы олзын түпедек сақыншезің. Бүйін 12 жасға пиай мағында табық жыларының шибіргі 94% үнерін періпсіздір. Бұл көзді қостыра пиай мағы республиканың аймақтары арасында 4-інші орынды парша. Мұның арлық көрік жылыр пістің хабарлары біз тосылша, көрінер пісті күнің зай 18 жасты. Аным жықтыр.